di sini akan memaparkan video tentang penerapan etika batuk dan fisioterapi dada untuk penyakit tuberkulosis. Sebelum itu, kami akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Rizky Nurfadila dengan NIM 11322130. Perkenalkan, nama saya Miftah Pujana dengan NIM 113222070. Perkenalkan, nama saya Imro'atul Alifia dengan NIM 113222051. Perkenalkan, saya Masruratul Amalia dengan NIM 113322010. Perkenalkan, nama saya Putri Kusuma Cahyani dengan NIM 113322033. Perkenalkan, nama saya Rara Edranudinta dengan NIM 113222063. Pemaparan video ini untuk memenuhi mata kuliah keperawatan dewasa 2. Happy watching! Tuberkulosis adalah penyakit yang disebabkan oleh infeksi Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini dapat mengakibatkan pengidapnya mengalami sesak napas dan mengalami batuk kronis. Tuberkulosis tetap menjadi tantangan kesehatan yang global dengan dampak yang signifikan, terutama di negara-negara berkembang. Penularan TBC adalah melalui droplet ataupun percikan air liur yang keluar saat penderita TBC batuk, bersin, dan berbicara. Beberapa penyebab gejala dari tuberkulosis adalah kebanyakan orang yang terinfeksi dengan bakteri yang menyebabkan tuberkulosis tidak memiliki gejala. Ketika gejala memang terjadi, biasanya berupa batuk, kadang-kadang ada bercak darah, penurunan berat badan, berkeringat di malam hari, dan demam, nyeri dada, batuk berdarah, atau kronis, seluruh tubuh berkeringat di malam hari, demam, kehilangan selera makan, kelelahan, malaise, panas dingin, atau berkeringat, dahak, massa otot berkurang, nafas pendek, pembengkakan kelenjar getah bening, atau penurunan berat badan yang tidak disengaja yang sangat-sangat parah. Pengelolaan tuberkulosis melibatkan berbagai strategi, salah satunya yaitu menggunakan penerapan etika batuk yang baik dapat membantu mengurangi penularan, seperti menutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau menggunakan siku bagian dalam, serta mencuci tangan setelahnya. Berikut adalah contoh penerapan etika batuk yang benar. Kemudian cara yang kedua dengan menggunakan tisu, setelah itu menggunakan hand sanitizer. Fisioterapi dada bertujuan untuk membersihkan jalan nafas dari sekresi, memperbaiki fungsi pernapasan, dan meningkatkan kapasitas paru-paru. Untuk teknik ini melibatkan berbagai prosedur seperti postural drainage, perkusi, vibrasi, dan latihan pernapasan dalam. Adalah cara melakukan fisioterapi dada pada pasien penderita tuberkulosis. Yang pertama, duduk tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegak bersandar pada bed. Yang kedua, letakkan tangan kiri pada dada dan letakkan tangan kanan pada perut. Yang pertama, lakukan latihan pernafasan dengan menggunakan otot diafragma atau pernafasan perut. Tarik nafas lewat hidung dan hembuskan nafas lewat mulut secara perlahan. Saat tarik nafas, usahakan dan rasakan perut Anda mengembang. Dan saat hembusan nafas, usahakan perut Anda mengempis. Untuk memastikan gerakan ini benar, pastikan tangan kiri Anda diam dan tangan kanan Anda lah yang bergerak naik turun mengikuti irama pernafasan perut Anda. Lakukan pernafasan ini sebanyak 3 siklus. Selanjutnya,
Lakukan latihan pernafasan dengan menggunakan otot dada. Tarik nafas dalam lewat hidung dengan mengembangkan dada semaksimal mungkin, kemudian hembuskan pelan-pelan melalui mulut. Saat tarik nafas, usahakan dan rasakan dada Anda mengembang. Dan saat menghembuskan nafas, usahakan dada Anda mengepis. Untuk memastikan gerakan ini benar, pastikan tangan kanan Anda diam dan tangan kiri adalah yang bergerak naik turun mengikuti irama pernafasan dada Anda.